Diolch yn fawr. Yn hyfaid fan hyn, Thomas Rhys am ei sylwadau adeiladol ar y ddogfen da ni wedi cael yn eisoes wedi. Am ei sylwadau ar y gweithgor. Ddim yn cytuno bob peth iddo fo, os mi o'n i arno fo fy hun, ond nawn ni ddim i ffrio fan hyn, ond i dehongliad o oedd hwnnw. Rhaina hefyd o ddiolch am y cyfle ar fraint i siarad mewn cyfarfod mor bwysig i ffyniant cefn gwlad Cymru. A thrafod dwi y ddogfen yma gan y teitl mawreddog a drefnu ysgolion cynradd y sir a'r cynffon eironig ers heb addysg holl blant Gwynedd. Hoffwn ddatgan ar gychwyn y sylwadau hyn na ellir gweithredu rhai agweddau yn y cynllun heb gytundeb rhieni, llywodraethwyr ac athrawon ysgolion y sir. Bedar y peth ddim gweithio. Fel y gwir mwy a hafryf ohonoch, mi fys i'n arweinydd y gwasanaeth addysg yn Wynedd tan fis Hydref dwytha. Mae gen Gwynedd Owen yn ei golofn breithgar y ffrwochlyd yn y Cymro ddoe dwytha yn gofyn cwestiynau i mi yn bersonol dwi'n tybio. Cwestiynau dwi'n tybio i mi ateb lafa gwaith eisoes. Ond eich mwyn chi sydd yma bora yma ac fwyn o os dwi'n gwrando, mi ail ddeud rhai pethau sylfaenol. Mi es i i'r rhan fwyaf o'r cyfarfodydd yn gynghori yma dros gyfnod o yn agos i 2 blynedd. Gwir y gair i'r ymateb fod yn byr gymysg gan amrywio o ardal i ardal. Croeso ar y cyfan yn Awdylch y Tywyn a Bangor, croeso amodol mewn ardaloedd eraill megis Penllyn, ond fawr ddim croeso ym Mhen Llŷn, dal dylchoedd gan y môr, Eifionydd, Dyffryn Nantlla, Tyrrhyw a Chylch y Moelwyn. I mi, ystyr y gair ymgynghori ydy gwrando ar lais y cymunedau trwy'r rhieni a'r llywodraethwyr a fy'n bresennol yn y cyfarfodydd. Felly, mi ges i andros o sioc pan gyflwynwyd y cynllun i mi a tua hanner dwsin o gynghorwyr eraill fis Hydref dwytha. Yn hytrach na gwrando, roedd y swyddogion wedi neidio i'r pegwn eitha arall. Anodd fyddai dychmygu cynllun mwy dinistriol ac eithafol. Hoffwn bwysleisio yma fore heddiw na ches i, fel gwrandwch rwan, yr arweinydd addysg roedd dim mewnbwn i'r cynllun, dim trafodaeth o gwbl. Mi gafwyd 2 gyfarfod wedyn o ddadlau ynglyn â'r cynnwys, ond doedd dim ildio o unrhyw dyn. Roedd 4 o'r cynghorwyr yn croesawu'r cynllun, 2 arall yn wrthwynebus yn ei herbyn. Mi ges i wedyn y dewis gyn arweinydd y cyngor ar uwch arweinydd y gyfadran i arwyddo i'r cynllun neu wrthod gwneud. Ond hyd y gwn i, dwi erioed wedi arwyddo dogfennau yr oedd yn anghytuno a'i cynnwys. Felly, doedd gen i ddim dewis, ond peidio arwyddo ac ymddiswyddo. A dyna nes i. Sy'n ymhoeni i fwyaf ydy mae Plaid Cymru sy'n cael y bai ar lawr gwlad am gynnwys y ddogfen. Mi ddudodd Arglwydd Lewis mewn erthigl yn y Cymro o'r wythnos diwetha, galon gwir pan ddudodd o swyddogion galluog a phrofiadol sydd wedi paratoi'r ddogfen. A'r un fyddai ei argymhellion pa bynnag blaid fyddai yn y mwyafrif. Y draffaeth fawr ydy bod arweinydd y cyngor, ni falch o weld o'n eistedd yn y gynulleidfa bore yma, a gŵr o amlwg sef Dafydd Iwan, llywydd y blaid, yn mynd o gwmpas y wlad efo sel, a mae'n ddrwg i ni ddefnyddio'r gair yma, sel cenhadol, gan bod ei wedi chyncu'r ddogfen
bron yn ddi-halen. Wrth lasgan fan o'r heddiw bod yna ddeuddeg o gynorwyr Plaid Cymru wedi effeithio dros Ysgol yn Ogwen, a llawer wedyn yn dyfaru maen nhw wedi hewyddo hi. Ond yn bwysicaf olaf ar hynny, loes calon i mi ydy gweld cenedlaetholwyr da yn ymrannu yn erbyn ei gilydd. Mae hynna yn andros o bechod. Ond y gwir amdani na does gan Plaid Cymru bolisi ar y mater cyngredynol hwn. Ac mae pobl yn meddwl a dyn o gwmpas ydy na polisi Plaid Cymru dio. Nac i polisi dogfen drafod swyddogion Cyngor Gwynedd ydy hon. Mis i gysylltu'r penwythnos dwytha ac Elfyn Llwyd arweinydd seneddol Plaid Cymru a chywes yr ateb hwn ganddo gyda cynadwri mi ddarllen hana o'r llythyr. Mae wedi sgwennu eto i yn bersonol. Mae o yn ymddiheuro yn gyntaf am ei anallu i fod yma bore heddiw oherwydd ymrwymiadau eraill. Mae'n dweud fel hyn: rwyf yn ymwybodol fod Llywodraeth y Cynulliad yn gorfodi pob cyngor, pob awdurdod addysg yng Nghymru i edrych ar yr holl gwestiwn o lefydd gwag sy'n ganddynt. Wedi dweud hynny, rwyf mawr obeithio bydd yr ymgynghoriad sydd ar droed ar hyn o bryd yn ymgynghoriad ystyrlion, llawn a phwysog wedi'n arwain at newidiadau yn y cynlluniau gwreiddiol sydd wedi ei datgan gan y cyngor. Rwyf mawr obeithio hefyd y bydd yr ymgynghoriad yma'n arwain at newidiadau bydd yn galluogi y cyngor i gadw rhai o'r ysgolion a oedd gynt dan o'r mygythiad. Wedi dweud hynny, rwy'n ail ddatgan o safbwynt bod yr rhaid bod gwneud hyn yn hynod ofalus ac ail agor y trafodaethau efo meddwl agored mwyn cael ymgynghoriad pwrpasol a chywir yn ddi-ffiant Elfyn Llwyd. Rwan ta, mi o'n dweud yn y lle gyntaf bod y cynulliad yn pwyso ar ddileu lleoedd gweidion. Wel, dydy ffedelareiddio fel sydd wedi cael ei ddweud yn barod ddim yn mynd i ddileu unrhyw le gwag. A ffedelareiddio sydd wedi cynddeiriogi fwyaf a rai o lywodraethwyr Llŷn ac Efionydd yn ôl beth dwi'n ddeall beth bynnag. Mae plant y ferch yn byw yn Gaernarfon ac maen nhw'n mynd i, neu tabi ohonyn nhw, yn mynd i Ysgol y Gelli, ysgol y 2,500 o blant lle maen nhw'n cael addysg wych iawn. Ond, yng Nghaernarfon, mae yna bob math o gyfleusterau eraill a garreg y drws, canolfan dennis, y galeri efo'r holl adnoddau theatrig, pwllnofio, archifdy, llyfrgell, a nifer fawr iawn o glybiau y chwaraeon eraill yn bêl-droed, rygbi ac ati. Faint o'r cyfleusterau hyn sydd ar gael yn ddidwylio, Pentra Ucha, Llan Gybi a sawl llan arall. Mae'n ddrwg i ni, ond mae'n rhaid i'r cyngor ail edrych ar y holl sefyllfa a bod yn barod i fuddsoddi mwy yn yr addysg honno lles addysg ddim rhai plant Gwynedd, ond holl blant Gwynedd. Ga i fynd yn chydig mwy manwl i'r busnes ffedelareiddio yma. Ga i sôn yn gyntaf am ysgolion sydd ar batch arweinydd y cyngor. Abererch efo 63 o blant. Llan Gybi efo 87 o blant. Iawn. Bro Brenydd efo 82 o blant. Chwilog efo 46 o blant. Ac ardal de Chwilog lle mae'n adeiladu nifer fawr o dau eto. Fel un sydd efo dipyn bach o brofiad o ddysgu ar lawr dosbarth am dros 10 mlynedd ar hugain, dwi'n hollol sicr mae cyfrinach bod yn bennaeth diwydiannus
ydy nabod plant. Beda'r plant, prifathrobus nabod plant wrth y deithio gwmpas yn erlid yn mynd ar ôl i gwlffon ei hun. Cwestiwn sylfaenol sy'n ni wrth derfynu fan hyn bore yma ydy hyn. Gai ofyn yn bersonol o'r llwyfan a bore yma i arweinydd y cyngor a'r aelod arweiniol fynd yn ôl i'r at ei gilydd ac yn mynd cam eglur a dweud bod nhw am ymbwyllo ac bod nhw'n datgan nid mewn tro pedol, ond dweud oherwydd yr ymateb negyddol maen nhw yn ei gael ar lawr y gwlad, yr ymateb maen nhw'n gael hefyd i gynnwys yr ymatebion bod nhw'n dod ôl i ail feddwl ac i ail feddwl yn ddwys iawn. Dyna ddim rhai o'r llwyfan yma bore yma.